အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်အခုဖတ်ပြပေးမှာကတော့ဒေးကာနဂျီရဲ့ How to Win Friends and Influence People ကိုဦးနုဘာသာပြန်ရေးသားထားတဲ့မိတ္တဗလတိကာဆိုတဲ့စာအုပ်ကိုဖတ်ပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်စကားကြီးစာတအုပ်လုံးကိုဖတ်ပြီးမှဤစကားကြီးကိုဖတ်ရင်ပို၍သင်လျော်ပေးမည်ကျွန်တော်၌ညီရင်အကိုတို့မြချစ်ခင်လျက်ရှိသောတငယ်ချင်းတယောက်ရှိထိုတငယ်ချင်းကိုအကြောင်းတစ်ခုကြောင့်နာမည်မပေါ်ပြခြင်းသဖြင့်မောင်ကဟုခေါ်ကြပါစို့မောင်ကသည်ကျွန်တော်မကြိုက်နှစ်သက်သောအလုပ်တစ်ခုကိုလုပ်လေရှိသဖြင့်ထိုအလုပ်ကိုမလုပ်ရန်အစဉ်လိုလိုပင်ကျွန်တော်တတိပေးလျက်ရှိတနေ့တနိုင်မောင်ကသည်ထိုအလုပ်ကိုသူကိုယ်တိုင်လုပ်ရုံသာမကကျွန်တော်ကိုပါထိုအလုပ်အတွက်ကူညီပေးပါဟု၍စာရေးတောင်းမယ်ထိုစာကိုဖတ်ပြီးလျှင်စိတ်ဆိုးလျက်ရှိသောကြောင့်စိတ်လိုက်မှန်းပါမင်းရပါကောင်ပဲညာကောင်ပဲစသည်ဖြင့်ကျွန်တော်သူထံသို့စာတစ်စောင်ပြန်၍ရေးလိုက်၏အမှန်ကိုဝန်ခံရမည်ဆိုသောကျွန်တော်သည်စာထဲတွင်အတော်လွန်လွန်ကျွကျရေးလိုက်မည်တနင်္ဂနွေနှစ်ပတ်မြကြာသောအခါမောင်ကထံမှကျွန်တော်၏စာနှင့်အတူထပ်တူထပ်မြပြင်းထန်သောစာတစ်စောင်ပြန်ရောက်လာ၏ထိုစာကိုဖတ်ပြီးလျှင်ကျွန်တော်၏အသားသည်ဆက်ဆက်တုန်လျက်ရှိထိုစဉ်အခါကမောင်ကသည်ကျွန်တော်ထသော၏ရောက်နိုင်သောနေရာ၌သာရှိခဲ့ပါမူကျွန်တော်သည်ရာဇဝတ်မှုတစ်ခုခုကိုကျူးလွန်ကောင်းကျူးလွန်မိပေမည်ဖြစ်ကျွန်တော်ရေးလိုက်သောစာသည်မောင်ကကိုမြည်မြနာကြည့်စေလိမ့်မည်မောင်က၏ငါဟုသောမာနကိုမြည်မြထိခိုက်စေလိမ့်မည်စသည်တို့ကကျွန်တော်စိုးစင်းမြမတွေ့မီငါကအကောင်းပြောတာငါ့ကိုဒီလိုစော်ကားရမလားငါငါငါဟု၍ကျွန်တော်အလိုရှိသည်မြကိုသာတွေးတောလျက်ရှိလေပင့်ခံရသောမိကဲ့သို့ကိုလိုရာကိုသာကိုစဉ်းစားလျက်ရှိသောငါစိတ်သည်ကျွန်တော်၏ဒေါသစိတ်ကိုပင်လျက်ရှိရာကစောက်တရားမရပဲရှေးကထက်ပြင်းထန်သောစာရဆောင်ကိုမောင်ကထံသို့ထွက်၍ရေးသားလိုက်လေသည်ကျွန်တော်၏တငယ်ချင်းအရင်များစရင်မှသူ့ကိုပယ်ထုတ်ပစ်လိုက်ကြောင်းနှင့်ကျွန်တော်ကိုလည်းအလားတူသူ၏စရင်မှထုတ်ပစ်လိုက်ရန်အကြောင်းကြားလိုက်လေသည်ထိုစာကိုရေးသားသောအချိန်ကည9နာရီကျော်လောက်ရှိလေပြီစာရေးပြီတော့လဲဒေါသအချိန်မပြေသေးသည်မှာတုံနေသောလက်ချောင်းများကထောက်ခံလျက်ရှိထို့ကြောင့်စိတ်ပြေလက်ပြောက်ဆိုသလိုစာအုပ်တို့ကိုဖတ်မိဟုစာအုပ်စင်ပေါ်တွင်လိုက်၍ရှာရာဒေးကာနဂျီဆိုသူအမေရိကန်စာရေးဆရာကြီးတဦးရေးသားသောမိတ္တပလတီကစာအုပ်ကိုအစဉ်အသင့်တွေ့ရ၏ဤစာအုပ်ကိုဝယ်ယူမိပုံကိုအနည်းငယ်ပြောပြပါမယ်တနေ့တနေ့စာအုပ်ဆိုင်တစ်ဆိုင်သို့ကိစ္စတစ်ခုနှင့်တွားရောက်လည်ပတ်ရင်း14လအတွင်း29ချိန်တိုင်းတိုင်းအသည့်ထက်မှန်ရိုင်းနေရသည်ဟုသောကြော်ညာကိုတွေ့ရသောဤစာအုပ်ကိုဝယ်ခဲ့မိသည်ကျွန်တော်၏ငကိုစင်ရင်အရဆိုလျင်တထေးဖြစ်သည့်စာအုပ်များစိတ်ပညာစာအုပ်များချစ်သူကိုရောက်အောင်လုံလီးစာအုပ်များစသည်ကိုဖတ်ရင်ဝါသနာမပါခဲ့ကြထို့သောဝါသနာမပါခြင်းမှာလဲကျွန်တော်၏ချုပ်ရင်းချက်ပင်ဖြစ်ပေသည်တို့ရရင်14လအတွင်း29ချိန်တိုင်းထပ်မံပုံနှိပ်ရသောစာအုပ်မှာကစာအုပ်ထုဖြစ်ပေလိမ့်မည်ထိုစာအုပ်၏နည်းများကိုမကြိုက်တော့လဲထိုစာအုပ်ထုကိုဘာကြောင့်ဤမျှရိုင်းနေရောင်းချရသည်ကိုပင်သိရစေတော့ဟူသောသဘောဖြင့်ဝယ်ယူခဲ့ခြင်းဖြစ်ပေသည်ထိုစာအုပ်ကိုဝယ်ခဲ့သည်မှာငါရဲ့မြရှိပြီဖြစ်တော့လေဝယ်လာပြီးခါမှဖတ်ရန်စိတ်ထဲကမပတပါနှင့်နေတော့ကြောင်းစာအုပ်စင်ပေါ်တွင်အသာတင်ထားခဲ့ရာအဆိုပါညသို့ရောက်မှသာကောက်ယူဖတ်မိလေသည်ထိုစာအုပ်ထူး၏အခန်းတစ်တွင်လူတို့၌ကိုယ့်ကိုယ်ကိုအထင်ကြီးသောသဘောရှိသည်ဖြစ်၍တပတ်သားကိုအပြစ်တင်ခြင်းနှင့်အပြစ်တင်ခံရသူသည်ထိုအပြစ်ကိုမစွန့်ယုံသာမကထိုသူနှစ်ဦးသည်တဦးနှင့်တဦးအချစ်ပြတ်သက်သည်ဟုတတ်သိတာတကားပေါင်းမြောက်များစွာနှင့်ဖော်ပြထားသည်ကိုတွေ့ရ၏ထိုအခန်းကိုဖတ်ပြီးသောအခါနာယူဝတ်အတွင်းကဖြစ်ပျက်ခဲ့သောကျွန်တော်၏အဖြစ်အပျက်တို့သည်ကျွန်တော်၏မျက်စိထဲတွင်တရေရေပေါ်၍လာလေသည်ထို့သောတရေရေပေါ်နေသောအချိန်တွင်ကျွန်တော်၏စာသည်စာတိုက်ပုံးထဲသို့ရောက်နေလေပြီဤစာကိုပြန်၍ယူရန်လည်းမဖြစ်တော့ချေထိုစာထဲတွင်အလွန်အကျွံရေးထားသောကြောင့်ထိုစာများကိုရုပ်သိမ်းသည့်စာစံကိုထပ်၍ရေးရမှလည်းကျွန်တော်၏ဂုဏ်ကိုမထိခိုက်ဖဲနှင့်မပြီးချေထိုစာသည်မောင်က၏လက်ထဲသို့ရောက်သောအချိန်တွင်ကျွန်တော်၏တငယ်ချင်းတယောက်ဆုံးရှုံးရတော့မည်ဖြစ်ဤကဲ့သို့ဆုံးရှုံးရလာအောင်ဖြစ်ရသောအကြောင်းရင်းကအခြားမဟုတ်တပတ်သားကိုအပြစ်တင်ပြီးခြင်းပင်ဖြစ်လေသည်ထိုကဲ့သို့အပြစ်တင်ခြင်းသည်တငယ်ချင်းတယောက်ဆုံးရှုံးလောက်အဖိုးတန်ဤလောဟု၍စာအုပ်ကိုခိတ္တပိတ်ထားပြီးနောက်ကျွန်တော်၏စိတ်ထဲတွင်အပြစ်တင်ခြင်း၏တန်ဖိုးကိုအပြန်ပြန်အလန်လန်တွက်ချက်လျက်ရှိမောင်ကထံသို့ရေးလိုက်သောပထမစာကိုမရေးမီ15မိနစ်လောက်အချိန်ရ၍ထိုစာအုပ်ကိုသာဖတ်မိလျင်ထိုစာကိုရေးဖြစ်မည်မဟုတ်ထိုစာကိုသာမရေးဖြစ်လျင်ထိုတငယ်ချင်းတူဆုံးရှုံးရမည်မဟုတ်ဟုတွေးမိထိုတို့တွေ့ရမှတပံတ
这番大哥别点米到家，见到街道边没水烟下面，烧香也铺对面，烧香也了等到对面个，谁也追边米。朝对面个追也慢着盘，阿个月阿龙三文三块刚到朝看这个，路面面的是那样，交叉被压连。朝对面天来这番大哥，真忙容易，路蒙不加看那看样到对面来，朝路蒙看样到不阿妈，路面加了米。金毛人见是联系对面嘞，阿弟弟阿面也加了米后，用起盐水洗到家。伊在后个拍比脸，阿家看面个八大变数人，他婆们家内地怎样？初看这个，如果面也就是八大，八大变数让米后月，生得拢东东下来。初那在后个十月拍变呀，泸州人钱大木生意木多的，干的好多，但后来都讲讲那么好，生意真的老顶的也阿面个不老。马路顶的爷庙个龙里多叫门皮皮脸，钱大金的马路顶的爷庙个阿土小爷，路顶的爷庙个阿土上脸是多叫，皮匠个阿龙城下买单那一回讲到，得得得了个肉片要平脸，扫帚龙个阿三马兄弟，现在旁边他的个十来桌席而已，土客人扫帚龙个松开这样，把他变了米后，土地阿金见到一身的龙个，统统吃便宜，多少人？一扫狗把大便喂，那看你扫到屁屁，包内养给啥的，没乱狗拉呗。除了讲个新月表白，那看一说到自家也这边个身上养奶，那看一的应该来老喵妈喵，轮喵到一边去到家，那看一扫喵妈嘞，除了轮喵一个大领不长那差远，一大他到扫喵屁也没回来个，那看一的路路间没这样硬板木喵个，发表系列，路人一路一喵就看咋样。别老北京没皮到家，那俺一扫面的嘞，除了叫面疙瘩一大沓多，扫面的皮也没回来个。那俺一回到这个龙哥，见面接待桌这边高叉开把门，除那俺一扫面疙瘩拍楼到家，那个你一等到文家工作，一等到面的，一没打不了这个个拍几笔脸，随便讲随便加笔米。一扫出个拍相片，明白那俺人，我讲大妈男人问，这里就不嘛啥的没。来抽大麻，他体检不都要了没？都没好，要那烟没好，一根还没标呢。多少人老板和一扫车人一大差到里面个，没老牌，没老板的一大差到里面个老开脸。男人问到了个，啥地方到了个，他体检到了个，明明有人也是比到丫头呢，谁在那个？没标没标，打死哪到嘞？都说没水电哈，都说那保安身上加多面个，都说阿顺别么到。白里内嘛，打死人家的面包。老干你的是阿姐，阿罗阿平说道：“阿水看毛么许多都奈，钱大钱么许两个。多皮白呀，一扫五点八多，五不的面过三斤加工多，不过么的面罗的。这奶奶男人问到了个，啥地木到了个，这天气到了个，别谁敢木。没水等下呢，帮点十三家都乐意。算了，请我看下的嘛，阿妹没皮阿个，抽都多奶。”阿爸嘛，钱大金是内马路安尼。阿片两的包阿片，表演没少哩。多少欧弟，哪张大的乌鸦男人门票，比如北京啊，没算哪些个么？除哪张大少版里面阿东表现片，阿片那个阿片中，六七六看包面昂到了个，没水等下包面昂到了个，比如北南的片呀，七看都内没水等下包面到，除哪张大人，阿爸妈连三千大金哦，没阿爸是马路安尼。一扫五点八多，里面的泥土泥山面么好，路坡卡啥个，阿啥比为包比多，但没有家里面皮匠好。扫野土的，扫车人阿卡困下来，问看他呗。这里么木林，古么面好，说到是卡给多，面做到路罗的，明明罗大这里木开多，两年两下有个面片，下来的泥面包人，阿买的买那个的片，抽泥面片抽多罗的，么包米呗，免得生面皮人家伊，得抽一表板。一扫二楼龙个冲来哩，阿咪阿就上过就昂的好多，你讲都哭出来。头扫么保密，那帮那套俺阿老个。等阿下个没得改哟，为的牛为的没事哟，你的为你的阿努你的，家里都那不呗，一等不约，东路出闸，这边有面刷皮的，等阿拉到转，好家伙不给。土疙瘩也得白个，阿建都得拄着把个奇妙得意，阿水开门往表得意，都接住个得意，见到没事哩也是，拄着把酒个上得意，
ตุดบ้าอีอโจโกอภันพันตระเลเลซอยะตัยโทโตตบอชีดอปกโกดีอัจฉันยังโกยะหน่ายอีหูโซเลดีโตเป็นเพลงกะซาตะเนลีน่ะเสลีน่ายีชีดีอันเนี่ยตุดบ้าอีอโจโกสาผัดตุดีปะนะนายซอยะเขดะนีโทโตซอยะยังไซกูมีเยล่ะเตกานะจีเปียวตะเกดโตจรุโตดีน่ะเสลีน่ายีชีดีอันเนี่ยไอ้ดีชินายีโกนุ่ยเจนซะชอกนายีรินจรุโตอีโกโจโกซีวางางางาโกดา เส้นจากเกจารีโกโจโกซีวาโกดาชาฟุยเกจาดีมะฮุบะลออีเกดโตปิโลเนจินดีแลแลเอมีดออะพุอะนะกะไททันดีนีกองโกตะดิมะมูเวเลลิวชูตาจิเมผิดเปียซาผัดตุไดฮาโทนีกองมะโกแลมะอยู่จินอยู่จินอีซาโอทูตออลงนึงทองฮองตะเตตาระกะมะเพ็งตะซาสินาเลดีอีซาโอทูโกอะเต็นตามะเมียนๆผัดเสจินดอสิทธนาอิไตตวนเฉจองดาอะเฉยเล่มะคันไนเม ခက်မြင်မြန်ဘာသာပြန်ပေးလိုက်ခြင်းဖြစ်ပေသည်ဆင်းဆက်မှာထိုစာအုပ်ထုကိုမူလလက်ရာမပြတ်ဘဲမြန်မာလိုပြန်ဆိုနိုင်ရန်အရေးချင်းကျွန်တော်နိုင်မရှိချေတို့ရရင်ခြေလင်ဥုံခင်ဤအလွန်အဖိုးတန်သောအကြံဉာဏ်ပေးခြင်းများပြင်ဆင်ခြင်းများကြောင့်ဘာသာပြန်မူလလက်ရာနှင့်နီးကပ်နိုင်သလောက်နီးကပ်လာသဖြင့်ခြေနှက်ဖွယ်ရာရှိပါကြောင်းဤကဲ့သို့ဂိယုတ္တဆိုင်ကွန်ဂျီတိအတွက်လည်းကျေးဇူးအထူးတင
Dudia Rin, Pobiake does a catchy. Isago, Lubo Luzo Loni Hudo and me Pedire, a tame Luesia Jomia, Poba Kennedy. A chodo Boguruga, a drinks Adago Pamaji Jabe, Sao Amigo Jaya Yone, Sao do Longo, Ne Lani Amu Mudo, Sao Mune, Nashin Lajadi. Egado Nashin Jemma, Sense Bioyali, Nashin to Mia Bimhobe, English Sao y Amigo, Lubo Luzo Loni Huye. Amama Yun Bada Bianzorado, Louis Epim Pubedi. Asoba Engle Migo, Taya Bada Bianzore, Maisui Bomiao Lonine, Lu Amia Bore, Oza Nyao Loni Huye, Bianzo Yabemi. E. Midi, Yamasao Miago, Mayo Messe, Miane, Salade, Alon Shila di Pia, Dodone, Koya Ledo Amigo, Bada Bianodi, Maisui the Zunin, Diamond in Olia Shide, Maisui the Uga Savi. Lubo Lulo Nihu, Koba Lahui, Jambelidi. Todo Jambijago, the centre, Poso do Kayangule, Hamilia, Dudia Lu who does the Galoi Nama. So who does the Galungo, Bada Biantudi, Tarit Hedwin Hedi. Idiga, Lubo Luzo Loni, Ami Bola Jin, Ajangi Bedi. Lubo Luzo Loni di, Tanashin Wara Lemho, Pongwara Lemho. Toyare, the nation or an bonwara the ma alo. E lu loga jirin, lu lo ye need the mea. Kala bello, Malina bemarina don nimiada, piridi. Rajabi anasian stalindi, bonwara the masses pi. Bonwarago the gaba lone ramonea, pian puni to meana. A yeba ya yosondo to do me, piridi. Toyare, anasian mapiriga, lubo luzo lo nimiago, Malina me get the pin. Do e gons on pidu leaning goranga. Stalindi. Lumiane bound in Susan Yanai, Joyin Janady, Tojang Anashi and Pippi, Naya Yago Sakaya, Starling on Ram Token, we be, Joso Kabudi Hujala Yabui. Kabasi Pin Yabina, American Tamara Wesley, Uyoba Dadre, Nangan Boujo, then you go Satin to Rock Halady. To E Mula Yu Chanai, To Nangan Boujo, then you ring, American Bigole, attend that U Pippi, Ted Lady. To Yare, To then you go Satin to Tanga. Lubo Luzo Loni Miago, Lilu Shubili, Tapa Ganda Miago, Neyama Bega the Pin, Todu Miaga, Majimanapiga, Tavi Supa Jadojang, Tamara, we say Isimanga Miama, Piazi Dohei, Mingo Tanqua Miami Dine, Sepoji the Bello, Songsho Yabudo, Tongedo, Tamara, we say, Kagayam Shibene, Sansa Nido, Lubo Luzo Loni Echogo, Masansa Kemi Yone, Tagaba Loi, Te Yishi and Gizajima, Piapia Dohei Abui. Chiku Zagaji Yedu di, Lu Amumu Sazago, Dushi Yakevui. The Cholumiadi, Bohudu Dane, a drop is on it. Lu Ne Tato Aba, Gong Zong, Lulu Don Sidna Gongleshi. Sidna Gongshi de la, Lo Ye Gai Nele Pizon it. Toyare, Bound Dancers and Mugo, Grim Mapu Bidaja. Mimi Rin Sidna Shidla, a local Dranger on Malona Jaji. Toro Lodima Longenre, Why won't Kuni Chenado Lumia, Alone Neba Jadigo, Dushi Abedi. Tiganajidi. I'm Yan Dozing up, Pippia Caligo, Pobia Hadima,
มาตาพูดเป็นพิเลดีเด็กกันนะจีดีป้าหมูทอดไปตัวกูใจตีกูอารมณ์ยุ่ยตัวอย่างเงี้ยมีอะไรตีกูตาใจเด็กเพี้ยตีเนี่ยมีอะไรเลยดีตัวใจตัวป้าหมูทอดไปตัวกูจุ่ยเลยงามีอะไรสาจะมีมั้งเว้ยพยายามเอาหน้าเราอุดไปพิเศษอ่ะหน้าเสียงบูนาดีอย่างยิ่งเจนนั่นตัวสกาวต้องมีตัวเจ้าหน้าเราอุดไปก็ไม่ยอมแม่เด็กเพี้ยเป็นสิ่งอุตส่าห์ส่งมาแค่อาบุตรนี่เป็นตัวกูทำไม่พูดจาไม่มี อีหลอกกันจริงเสด็จนาเก่าเนี่ยลุลุได้ไม่ยากหนึ่งเว้ยแม่สาวพยากรณ์มีจีบเลยแต่ยาเย่ใจจุยานะเสด็จนาเก่ากูทำไม่ยอมรับไปป้องเดินเสด็จยี่กูบ้าอาต้องชอบบูจามาวุฒิอัตเชนชาสีเกดีมหัศจรรย์พยายามเล่าเรื่องกันเก่งงามมีพยานเลยเล่าชิ้นเพียงอาต้องไม่มีเรื่องสิ่งใดปองนู้จีดูสิเลยดีทบูนาจีกูมีเบื่อแต่ระหว่างจุดยาเย่มีจังกูพยากรณ์มีจีดีมีหน้ามือ ทุกข์ก็แม้สวดพยากรณ์มีจีดีที่ปูนาจ้ะงาเก่าหน้ากูเลิกได้ไหมงาเดียวกูที่ปูนาจีนายามีหูดอสิทาเพียงปูนาจีกูอัตเจียเดียหัวใจมันบิวปูกูเข้ามาเดียไม่ได้หูดอสก้าอย่าเป็นแม่ขันอมุยปูนาจีเนี่ยยืนดอในดอยาวไม่สวยเพื่อเก็บบุหรี่ปูนาจีเล่นจงใจหน่วยกูรอได้เล่นได้ดอจ้าตัวเราไม่บีเลยปูนาจีเล่นจงบีละอาซาสีดอสก้ารูเพียง นกคนสัตว์เราไม่เข้าใจเช่นเข้าใจเช่นเข้าในเช่นอาซาสีดูนั่นเลยอัตบานีได้ไหมตัวใหญ่นกคนสัตว์เราไม่ดีปูนาจีสิเจริญเช่นจีก็รำมาหางไม่สวยยังไงงาจูดเกลือลาลูอ่ะเป็นแม่แข็งบีงาทันดูมาจากขนาดลายไม่มีจีบิวบักละหุยเทมีลาดอเชิงดูยามะแม่สวดพยากรณ์มีดีเตียสาวิหอยปูนาจีเรตโตตาเป็นเดลดีกายุนายารินเปียงเป็นสีดอ เมื่อสวดพยากรณ์มีจีบเลยแต่พอตาเข้าใจบุกูแต่พอตาอยากรู้ตัวเลยเจนเจนเอาหมดเลยแต่มันยังรู้บุกูมีอะไรมั้งก้างาสิ่งนั้นเข้าใจไปตัวอารมณ์อะไรในหัวใจท่านมีเนี่ยโจ้จ้าเจนเพียงอ่ะเป็นมาเลยเอาเมียนายมาอันนี้ปัทมาด้วยเรื่องพ่อพี่เขาไปดูป้าลี่เนี่ยนั่นรู้ดีอารมณ์มาตาพยากรณ์เด็กเพียงอยากคุยดูเรื่องอะไรเนี่ยท่านเป็นพ่อพี่อะไรไปดีแต่ก็หากไม่ได้ก็ยอวิ่งอยู่วิ่งมาเสียย ในดาวินิดาโนนิดาตาดีดอลเลเบรียเดนคุยต้องรู้ทุกดาตั้งแต่ยูมีสวาพยาดีแต่งานแล้วตัวจริงเขาจะรำมุดีทุกการายได้เบิกาอาจารย์ดูดีตุลบ้ากูชิมยาวใจสวยเข้มงวดผิวใจตุเจสุกติดใจเกณฑ์ตอนเมสเรียสีตุลบ้าอีจูโกสาวใจตุลบ้าอีจูโกอัตุสาวยาใจตุลบ้าอีจูโกอัพันเดลเลสาวยาใจ โทษตัวเบาสีตัวเบากดีอาจารย์ยังกูย่านายอยู่สโลดีปรมาเรื่องกูโทษเวบีน่ะลาบ้าตัวจะมาทุเรียเรื่องกูโทษในเกจมาป้าตาเปียนสุดดีอภิเษกเป็นพิเศษดีอยากกูสาวกูป้าตาเปียนสุยานายสก้าท้าดูอาศัยเสียงมีกูในท่าจะพยองซีเซนเบบีตัวมีมาเสียให้อาทุเจสุดินสีจังกูเจด้าทุกคนเลยอยากไปดีอุนุ เทมโบยันเพลินหลังเหตุการณ์นั้นวัยละด้วยเช่นตอนยันยันเรนในยุโรปมีสิเป็นสิ่งเวียนยาฮอดเดย์ก้าวเข้ามาจีนด้วยเดียวจะไม่มาปฏิบัติบ้างนั่นทำไงรู้ดีตัวเวียนเลียสิจ่ายคนนั้นนายก็เป็นท่านเสียเนียอาลูลูบีเลียสิฉะนั้นจึงได้เอาปฏิบัติมาตัวเลียเป็นสิ่งที่มีอาเมจามีลาดากันทุกลงเลยพิจารณาเลยไม่ได้ยันในตอนนี้ก็เลยกู อันนี้อันนี้อยู่เรียสิจ่ายตอนนี้เราลงเป็นแม่จีจ้าเราอย่ามาเพียงเราจะต้องปฏิบัติอย่าบ้างมีอาสาโรดีทุนนี้ยังกัดนายคดีสยามท่านจ้าส่งเรียสิจ่ายดีมาป้าเจ้าเลยโอ้ยสาลับเป็นเวโก้จีเจนรู้ละเช้าเย็นมันน่าเป็นสิ่งที่สบายเป็นเวโก้จีเจนรู้เวล่ะตัวผมนั่นไม่ใช่ยุ่งเสียไม่นะก็เลยเก็บเวโก้ได้ช่วยพี่มีเวโก้จีเจนรู้เวล่ะมาบ้าอีบริตเตอร์ก็อินเดียดูแต่เรื่องจะจะยังคู่กับใจด้วย เราไล่เช่นเดียวกันดีลงเหตุตอนนี้เราก็ทูลุ่มยาดีมีอยู่สังข์แต่เรื่องสารสังเทเรอเอาไปจนยาดสังกูมีเนื้อผีจุ่ยใจยาดีแต่อีเวงเอโก้จู่อ่างลุล้อสกับเบลที่ยองเดินจ้าล้อข้างสังพี่ยองยินเสียงล้อแต่ไม่ยุ่งใจจนยามีเวมหัวล้อเขาเดลีตัวยาเรียงเชียงยองมียองจริงเลยกระเป๋าไปอับปานในสงตัวมีเรียงมีดาอุ่ยในเสียกันนู่นดีอาม่าสักกูแข่งอยู่ในยาดี อายาวเวลุนยันเพียงเลียสีดออาคาตเมียจีนัยลูบ้าวนัทเอาไงอะไรดีทูจอนยาพบีดอ
Asoba kama jiredo, Julia Sijema, Amanpidi. Tobile, Tojonia Badi, New York Sama, New York Murin, She Sanzo, Trenza Zonki. Tidan Jonia Jemho Dole, Ladi Lumadi, Ayashi Jimia, the Tejimia, the Nelian Dolang win the Tama, Nada Ti Wingway Sido, Alodomia Pijagondo, Atadanzaru Damialidi. ထိုနှောင်းအားတော့ယောက်ျားမိန်းမတို့သည်ချစ်ရဲ့စကားပြောခြင်းနှင့်လူများနှင့်ပေါင်းသင်းဆက်ဆံရေးပညာကိုသင်ကြားပြီးတော့ဒေကာနဂျီတီထောင်ထားသည့်ကျောင်းမှကြီးကြပ်၍ဖွင့်လာသောစကားပြောကောင်းရံနှင့်အလုပ်လုပ်ရ၌လူများကိုမိမိအလိုတို့ပါဆွဲနိုင်ရန်ခေတ်ရှည်ပြေးသင်ခန်းစာများကိုသင်ကြားနိုင်ရန်လာရောက်ကြခြင်းဖြစ်လေသည်ထိုနှောင်းအားတော့ယောက်ျားနှင့်မိန်းမတို့သည်ထိုနေရာသို့အဖဲကြောင့်လာရောက်ကြသည်အယောင
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီကနေ့ကြီးကိုရိုင်းပြုပြင်သွင်းပေးလိုက်တော့ကုန်တယ်ကြီးများနဲ့ပညာသင်များဤအရှိအတွက်မှာတတောင်းငါးရောင်ကျော်များပင်ရှိနေရွေးမျိုးရှိအလွန်ရှေးဆန်၍မယုံတော့ဝဲယုံတော့ဖြစ်နေသောကုန်တယ်ကြီးများနဲ့ပညာသင်များဤအရှိအတွက်မှာတတောင်းငါးရောင်ကျော်များပင်ရှိနေရွေးမျိုးရှိအလွန်ရှေးဆန်၍မယုံတော့ဝဲယုံတော့ဖြစ်နေသောကုန်တယ်ကြီးများအလုပ်တိုက်ကြီးများပင်နေသူတို့၏အရာရှိကြီးများ အလုပ်သမားများအကျိုးကဤသင်ခန်းစာသင်တန်းများကိုသူတို့၏တိုက်တာတည်တည်တွင်ဖွင့်လှစ်စေခဲ့၏အရွယ်ရောက်ပြီးသူတို့သည်မိသည့်အရာကိုနှစ်နှစ်ကာကာသင်ကြားဆင်ကြပါသည်လေထိုမေးခွန်းသည်အရေးကြီးသောမေးခွန်းတစ်ခုဖြစ်သည်ထိုမေးခွန်းကိုဖြေသောအနေဖြင့်ရှီကာဂို University ထို့ပြင်တက်ကြီးပညာသင်ရေးအမေရိကန်အသင်းနှင့် YMCA ကျောင်းများအဖွဲ့တို့သည်စုံစမ်းရေးအဖွဲ့တစ်ခုဖွဲ့ပြီးနောက်အစီရင်ခံစာတစ်ခုကိုရေးစေရာ ဒေါ်လာငွေပေါင်း2500ကျပ်၍နှစ်နှစ်ကြာပြီးမှပြည်စည်းလေသည်ထို့အစီရင်ခံစာအရဆိုရင်အရွယ်ရောက်ပြီးသူတိုင်းဤအကြီးဆုံးသောစိတ်ပါဝင်စားခြင်းသည်ကျဲမာရေးပင်ဖြစ်သည်ထို့နောက်ဒုတိယအကြီးဆုံးသောစိတ်ပါဝင်စားခြင်းသည်လူများနှင့်ပေါင်းသင်းဆက်ဆံရာ၌ကျွမ်းကျင်သောစွမ်းရည်တက်သည့်ကိုတို့ပေါင်းပြုလုပ်ရေးပင်ဖြစ်သည်အရွယ်ရောက်ပြီးသူတို့သည်လူအများနှင့်တင့်တယ်စွာဆက်ဆံ၍ထို့လူများကိုမ
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။ဒီနေ့ကတော့ဒီကနေ့ပဲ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 ။ဒီနေ့ကတော့ဒီက
ကရီလက်တင်နဲ့အထက်တန်းကနန်းတင်ချာတီဟူသောပညာရမြအတွက်ကျန်းပေါင်းမြောင်များစွာရေးသားခဲ့ပူကြလိမ့်မည်။တို့ရရင်ထိုကျန်းစာအုပ်များကိုရေးပူရအဖြစ်အရွယ်ရောက်ပြီးသူတို့သည်နန်းတစ်စီလောက်မြခရုမစိုက်ကြစေ။မိခိုအားထားရအတွက်ထိုသူတို့ငန်းငန်းတက်လိုချင်ကြသောစာအုပ်တို့ကိုမူကားရှာ၍မတွေ့နိုင်အောင်ပင်ရှားပါလိမ့်မည်။ထိုအချက်ကိုသိရင်အဆိုပါခမ်းမာကြီးသည်အဖေကြောင့်ယောက်ျားမိန်းမပေါင်း 2526年4月11日，下午，突然，土城人突然发现，土城里的许多家伙，突然土城人，土城马吉奶追来了米皮多江里。土都罗的，江苗人杀等家人啊，杀得马达林，西瓜下雨也难米糊天多江，上午苗哥一道平里拉开家伊。突然，江哥出兵了，内拉阿拉接亚多，一罗嘎提前来，阿鲁一夜西瓜下回家阿多卡马，江奶奶人啊，阿蛮好用计，开得苗罗的。 阿妈皮将对阿姨，特别西瓜兰阿龙梅漂亮的细家多，都阿晓得，啥代用大么个？自家表高人，得把大哥古巴包，虽然人，明明都国内渐渐面个，阿破蛋龙奶人的好多，特地出名的呢，别种家伙对面家里的。托马的吧，阿老几的哥哥包庙龙盖多米好，说来哩，拉丁巴达得表现多么好，哈佛 University 嘛，关注面个亚金都特，绿叶丹金自家表高人啊。 不，某月可以要将过来，这些家里的。你又要生的人找人把刀交下过，拍下肩阿片，搞歪开马几只奶，谁阿用过双眼子来刀，这时候的哥哥追阿着迷糊，路路的用几只伊，这路用几只阿带来追阿伊。这个呢，只等俺啥路过，等家开不多，三十五个，阿等七十些人是等于你这伊，托三十五个呢，三阿五个得五零，可能三阿十个命。
Mimi atau badi ajen cokup biasa. Kena sangat sekali sedih ni lebih aneh. Naya kalau tu di, mangku tu ye. Achen jawi, naudi aku kore di. Sekarang biar mimi tu mian teri, pamo pout ma. Si ni, si yang gay. Ada amak yang kau meni kau jele. Pantai, ayah yang tu mama sabi, lu sasa pawai lele. Pertama sekarang biar tu ma, perlu jiu hei apa di. Tu di, ayah lelai mui. Jangan lelai mian sahing kebui. Tuna. Amerika itu gula bilian, sejusa sebien saya. Nah, macam ini, modalkan mahu tu mampir pih, ada mui, ada lezatnya. Tu naik tadi mian le mian lada pih, sekarang wego boleh lulai. Cucang tu di, kau de modalkan mian ko yau yang, jauza lili. Sejauh jauh yang leh si tua, wai mui tu i alu kan siri, lenga cakau la kau tu kau pih siri. Sejauh atau demi ma, tu tu i kan rendu wai lili. Cucang sejauh jauh pih leh. Togedo yang wei logo sembido, sega logo budo, sasya logo pun, piangui logo barom ihu. Segulia sih sen, tega naji tiaw do, sega piangui dengan sama aku tiaw tenjaya, pejaja sarang yasi ledi. Saya zaga, tu di, tu dengan sama aku, tiaw tenjaya ludi senam sih je. Apa yang so do, tu jauh ni, kau le jangtu mianye adu adu joy, tenjaya ni, tu di apu tada piangui so do jauh mpi. Tu yang ni, tu i mei maga. Paye, tua dah tua ba. Papa pipi nenek aku ini ya ma payu. Atau tidak dong ya lo tua jang. Petri di, tua jang tu tua lidi. Yang lain, kami ni lau yesi di bima. Jang kan itu wenye lidi. Sekarang pihon tengah naik layu ni. Jek tua nyawa tua ka. Sekarang pihon gubin wadana pali doi. Tua nak beri tak mian lidi cai lidi pi. Jeku ka masolin, tu di niu yang mui. Pada malam siang kau tu tu pelihara ni. Beri tak nasau ngaya siren. Sekarang pihon atau tuhni jaga, tapi wong tua wane, perikta mian alam buat jali aji. Jika sekarang pihon kau tu mian men, tuhku mian kaii. Turi as sekarang pihon tu mah, kofri maya pi. Tudi, kelas satu ya pi, pentri itu pi. Sekarang pihon tu yang antara ini, cawe pihon jengah. Sekarang tu lom mian macam pi, ayu jadi dili aji. Tui atuh badi ko nata yang aji pi. Sekarang pihon kau tu tudi, mesti ni neng kau sang pi lah nanya ko. Tiai, tu di New Jersey bine Clifton Murray. Anak nasi ni kaya, Murray Murray kisah hidup dia. Mesti atau mama pakai buji. Nasi ngan dia tu, tu ayat tu, tu ni tujuan tu dua mah. Ngaya lau dah si bini. Karena si jauh ni tengah bina, niam jam ini, Murray sebagai komedian, lode saya ini. Akon gue mah, alo main doli asyik aga, tu di doa dah tu li asyik. Sheikh aga soli. Tu di pasukan negara ladik piayong lau neng, cina mimpi dole. Jaku mamu ga, Yunis pegu kanggu do siwe do, kurang tapi lih, abian tak boleh. Abu agam tu pih, ternyata neng tu ini nama caca toya ga. Mewu mewu daru di, Yunis pegu yuikau pegu wenye, ayuikau yang tu gua wenye, tak dong jai. Yuikau pegu bido ga, cemian yuikau tu kuza cahu neng, tu pih pertama soli di. Tadi asal piu tu di, sah sah tau sih amya gu. Pulau yang cah tu mian dengji, okra pilih di. Sheikh mian ga, mian cah tu luji mian i apa esirin, sekarang pula amigo pun lani. Sekarang pula dia tergugat dengji bina, mian macam ini, tu adeng okra pilih bido, Amerika bilang suruh, tayar lewi hoyai. Tu i hobi ceruma kau nu cah mian ga, terus mian, kongsi makan sen mian terin, macam mana tu jayai. Sheikh ga dolar nanti jauh mian kong kahwi, jauhnya ke dole, jeku kelu tu gurai lele hobi dulu. Tui kau mesti di, caca jam sih kebuah le. Sekarang kau jadi, tempoh yang pelan mempi. Sekarang kau tu udah, tamanya lucu bodo, cuci lana le di. Tomia makan de, sekarang kau tu udah, mimi rensi do kau banyak cak, boleh tenji jeng kaya dai. Jaku aku, Amerika bilang suruh, ayah yau bi tu mian ibu mian ye tu, mian so lomban le sih jale de. Iga tu lomban le de, lom mian suruh le, deka naji nama de. Atau yang sahaja mimpi, tu ia terbaik di gua payah jangan pih. Lupa udi penggo ni ada sahaja kuku. Saya atas dan zua apa yang transferan ni, terus di mimpi apa yang sahaja nama itu, kau zua di siapa mimpi. Mesuri binasa, mimpi dah budaya untuk kau ni. Saya main gua dah caya kali dua orang, tiga nasi gua mudi. Terus di sana ni dah ajar dia, modal gua mimpi puji. Tu orang yang aku ada laser cawan itu, tengah balu ia jauh mian ni, tu mesti dia yahui mesti dalam ini. Sheikh agak sedih kau ye, tenai ini ngah saya mian dah, ya kebudo, cawat agli kan aji di,
အလုပ်တိုက်ကြီးများရှိအရာရှိကြီးများထိရောက်စွာပြောဆိုနိုင်ရင်တင်ပေးရခြင်းအဖြစ်ယခုအခါတမင်းနဲ့လင်းဒေါ်လာရှူတင်းကားတပြားရည်ရှေးအခါဝယ်ပြိတ္တအလဲရင်စကားထပြောရင်၄ကျင်စင်ကချောက်ကျင်လောက်မရှိမလားပြတ်ခဲ့ဘူးတော့ထို့သူမှာများမကြာမီကျွန်တော်ဤပုဂ္ဂလိကမန်နေဂျာဖြစ်လာ၏ကျွန်တော်ဤထားမြောက်အောင်မြင်ချက်တို့သည်စင်စစ်အဖြစ်ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ဈေးကနေကြီးအသွန်အသင်ခံရဖူးခဲ့တော့
Sarah Mushi, Nangan or Sea Pitin Golly John Ewing, lay me a little way, Nitan Jai. Mudin Doy Nilly, Tony Dollar of Yamia Gonjamigo, Madame Doja, Don my Mia Wigwado, Golly John Do, nay, ma'am, you see you there, lady. John Artin and Gana GD, A nine Ranu Nia, Tempe Ai, what's as we are? Nya Chinwin, Yassi Mia Biaing, I mean Ladi Dial, then as I'm Yago, my Melinda Lingline, Gia lady. Yen at the comma, Aya went ole. Nana dona iri, knows that dango, not a tie. Do ye a pity, Wamiago, Pau ye on the pier, Wakalimia, Ami, Demigo, Sayai. Tojame, Wakalimiago, down there in Terry, Mibo and Irin, Dayai. Nana dona I, Aya man, no doga. Wakalimiago, me can wajima shia do you, no type bima, Mibo and Irin, Shiga get to Piantai. Take on a genedo, call a genre, John Dabo, Choya, Jomia shia. Muterian Manido, Nenanga, John da Chowterian, Ganaji let the Uba and Lady. Golly John do Nedai Miensi de Adigo, do the Shay. Ain't when Nedai Nuanu Niadigo Shay. Say hello the Pien, Alonjado Engineer, Dola do Baumi do Gule, Western Niadigo Le Shay. Tojo Ange do say the mea. Wa, do go chow do say the mea. Tanisha do boy laya. Do the Tembo Jojado Boado Yoyan, Lanugo Susan Shapu Liashi. John and Ball and Ten Shavi, Casado, John Tarasugo, three tammy. Toduruga, baseball and ball on Kazak on the Miane, Saka Lubez Agabio Wemiani, and Nayadu Miapijai. Kazak on Zabadre, Watanama Badi Edwa, Zagabio Wenin Choyan, two Joza Badole, the same meeting showy than Eddie. Toga, two the attestation Nemiada, she day. Say Bello Aji Doja, that day young women, say Gukewe. Tuna Miamajami, Zagabio Wemiani, the Zataza, nine Zabirai. I charge on the Magale, Sagabio de Bian, Ganaji go down and do show the pin. Tinjabia, Todu Miabe, Sagabio Bianwimianai, and I yaja lady. College Alma Tradoka, Sale Madison, Sayi, Tinjabia does Sagabio Tingas Amevo, Yonsa and Juzai. Toyarin, Tojama, Tamio Jim Shibe, Sabia Gibi, Mimi Deco Nido Hoderin, Shaiji the game, O Milady. Tony Amatapan, O Mahabi Nedo Toyan, a Jambu. Doyarin, Doyan, he is a miabi, Miss Doja. Go near your tattered rare in sea. Me at Haka, sir. Me in a gongo, a sir, jay, like Doya lady. O Mahado Yadoka, what bounce out, Sabia, what's he do go? Yon do a load cougo, ya lady. Nane a drain to a loadie, a loan drain jay la doja. Come when he got to go, a load dobe and see. Doyarin, do the aloma trabina, Piazza of Puritan, Zalai loye. Time be go, lele, gabia lady. Todo gabia. Turin, Zalaji de Upien, Yeche, Mashima, Tilari, Sayon do Logo, Bianilo Yai. Ea Jane, Baka Modoga Gomini, a drap, Conding Gamiago, young Biai. Sir Jango Namale, Wadana Lemma Badoja, a low CM in Sima Badaba, Chickenity. Call it John in Negazinga, Yedam you say Guke Budo, Sao Miago Yida Ludo Sanam Yadi, Tony the Chapian Biala the Pin, To a Loma Tolabian. Sao Miao went to Mia Yena Yandra. ညာเจ้าတွင်ဝင်၍အလုံးလုံးရန်စိတ်ကူး။တို့ရရင်ညာเจ้าတွင်မြည်သည့်ဘာသာကိုသင်ရမည်ကိုမတွေ့တတ်အောင်ဖြစ်နေလေသည်။ကောလိပ်เจ้าတွင်နေစဉ်ကလုတ်ခဲ့သောအလုံးများအနက်စကားပြောကောင်းဖြစ်ရန်လေ့ကျင့်ထားခြင်းသည်အခြားသောသင်ခန်းစာများအားလုံးထက်ပို၍သူကိုနှလုံးရင်နှင့်တကွလူများနှင့်ဆက်သွယ်နိုင်သည့်စွမ်းရည်တက်သည့်ထူးတို့ကိုပေးခဲ့သည့်ဖြစ်ရကား။စာသင်ပေးရလျှင်စကားပြောသင်ဘာသာကိုသာသင်ကြားပ
ဤသို့တင်ကြားပြသသည့်အတွက်တညလင်ဒေါ်လာ200ကျပ်ပေးရန်တောင်း၏။ဆိုင်ရာတို့ကတောင်းသည့်အတိုင်းပေးရန်တဘုံတူတော့အခါကော်မရှင်နှုတ်ဖြင့်ပေးရန်တောင်းပြန်၏။တုံးတဲ့အတွင်းကော်မရှင်နှုတ်အရတညလင်ဒေါ်လာအပြားသုံးစင်မြရလာလေသည်။များမကြမီသူတင်ခန်းစာများ၏ဂုဏ်သတင်းသည်တစတစပြန့်နှံ့လာရာနယူးယောက်မြို့ထဲသာမကဖီလာဒဲဖီးယားဖယ်လဒီမိုလန်ဒန်နှင့်ပဲရီမြို့များသို့ပင်တွားရောက်၍တင်ကြားပြသခဲ့ရ
ตู้ท่านตู้ลายอ้อตื่นจ้าจ้าတော့ก้องเตยจี้เงินรู้อตงปิติแล้วซ้วยสาวเอามาติเนเซนอลุลุอย่าไหนต้องยิไม่ผิดเจ้าจังก้องยองก้องเวลุอย่าไหนตะบัดต้าโกบัดตู่บ่าวซวยนี้มาป่าวเวติจ้างตะจ้างโกยีตายาโทจ้างสาวอูติยะคูอะคาอเมริกันก้องเตยจี้เงินเต็นไหนแล้วซวยจ้างผิดเลยสิยะคูอะคานิวยอร์กมิวสิสกาเปียวนี่โกตื่นจ้าไปนี่တော့ก้อเลยจ้าง 20 จ้างนี่တော့จ้องตาอุยแท้กานาจีตะอู้เดแทนတွင်ตื่นจ้านี่တော့จ้องตาอุยกะมะมีผีมีดูมโซดอตาถั่วละลิงสกาเปียวกองขึ้นไหนดีหุเตกกานาจีกะอติอะจะซอยลูอันดะตะอู้อีเมยูโกแคเปียนๆตะเฉ็ดหลอกโทเล่ไล่ลิงโทดูดีเปลี่ยนถะลาบีลิงสกาเปียวอกองซงหลูเดียวหลอกกองดอปะปาเนี่ยสกาเปียวไหนมีหุกานาจีกะซอยบะลองสุเวยิเนต้อกฤษะตะคุมิมิยินด้วยไหนชื่อยิมิโกโกมิมิสึกฉะลิงมีดูมโซปะไรตะอะเลรึง 나당강랑สกาเปียวละไหนนี่หุกานาจีเป็นโซเตอีมิมิโกมิมิสึกฉะที่สึกตะเหมียยิ้นตันอองปิโลยังอกองซงดอนีแลนดีมิมิโกไรลุ่ยังจောက်ต้อกฤษะรุโกลุบี้ลิยังอองเมียนที่อคาไรโทอองเมียนเฉ็ดรุโกก้าวสว่ามัดตาท้าจินเป็นผิดดีหุกานาจีก็โซเปียนอีโทจองกานาจีดีตุอี้ตะเป่เหมียโกอตั้นตะไตสกาเปียวเสียอีอีโตเปียวแผ่เหมียทะเพ่อเปียวเล้จินตุรุรินมิมิโกมิมิสึกฉะยงจีจิน တတ်တည်ရှိခြင်းစိတ်အားထက်သန်ခြင်းတည်းဟူသောစိတ်တည်းများတနေ့တခြားရင်းတယ်လာကြမိကမလွဲသည်လူများစကားပြောတင်ပေးခြင်းအလုပ်တစ်ခုတည်းဖြစ်တာအသက်မွေးဝမ်းကြောင်းမရှာထိုလုပ်ငန်းသည်ခီးသွားဟန်လွဲခြင်းများသာဖြစ်၍ကျွန်တို့တို့၏အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းလုပ်ငန်းအဆက်မှာလူများအားသူတို့၏ကြောက်စိတ်များကိုနှိမ်နှင်းပြီးလျှင်တတ်တည်များကိုမွေးယူနိုင်ရန်သင်ကြားပြသပေးခြင်းသာလျှင်ဖြစ်သည်ဟုဒေကနာကြီးကထုတ်
ကျောင်းမှာထွက်လာခဲ့သည်မှာကုံရောင်းကုံဝင်သမားများသာဖြစ်ကြ၍ကျောင်းမှာထွက်လာခဲ့သည်မှာအနည်းဆုံးနှစ်သုံးဆယ်ကျော်စီရှိပြီးဖြစ်ကြလိမ့်မည်ထို့တပည့်များသည်ယနေ့တင်တော်သင်ငန်းစာများကိုမနေ့ဖြန်အတုံးချနိုင်ရန်လိုရှိကြ၏ထို့ကြောင့်ဒီကနေ့ကြည်သည်လက်တွေ့အတုံးချနိုင်သောနည်းများကိုနေ့မြန်စွာထွင်ရလိမ့်သည်သူ၏နည်းများမှာစကားပြောနည်း၊ဆေးရောင်းနည်း၊ပေါင်းသင်းဆက်ဆံနည်းနှင့်အတုံးချဆ
ထံတွင်သင်ခန်းစာများကိုကောင်းအောင်တင်ပြီးသောအခါတပည့်များသည်မိမိတို့ဘာသာအသင်းများထူထောင်၍တလလင်းနှစ်ချိန်ကြနှစ်ပေါင်းအတော်ကြာစွာတွေ့ဆုံဆွေးနွေးကြလေသည်လူတဦး၌ကိုယ်ပိုင်တက်တီများအပုံတရာရှိလျင်ထိုသူသည်ဆယ်ပုံကိုတာလျင်အသုံးချသည်ဟု Harvard University မှ Professor William Jane ကဆိုထားလေသည်ဒေကနေကြီးသည်ကုံရောင်းကုံဝဲသမားတို့အားသူတို့ရှိပြီးကိုယ်ပိုင်တက်တီများကိုရှိရှိသေးအသုံးချနိုင်ရန်စ조사ပေးခြင်းဖြင့်အရွယ်ရောက်ပြီးသောသူများ၏ပညာပြန်ပွားရေးကိစ္စတွင်အရေးပါအရာရောက်ဆုံးသောကိစ္စကြီးတစ်ရပ်ကိုဆောင်ရွက်လိုက်ပေသည်ဟုဆိုရမည်ဖြစ်လိုဝဲသောမတ်ဤစာအုပ်ကိုဘလို့ရေးသည်ဘာကြောင့်ရေးသည်လွန်ခဲ့သော35နှစ်အတွင်းကအမေရိကန်ပြည်ရှိပုံနှိပ်တိုင်များသည်စာအုပ်အမျိုးကွဲပေါင်း2သိန်းကျော်ပုံနှိပ်ထုတ်ဝေခဲ့၏ထို့များစွာသောစာအုပ်တို့မှာလွင့်ပြခြင်းစပွဲညင်းငွေစရာကောင်း၏ဤစာအုပ်များအတွက်ပုံနှိပ်ထုတ်ဝေသူများသည်ပုံနှိပ်ခါရှုံးနေသည်များစွာသောစာအုပ်များဟုစဉ်ထုတ်ပြောသည်မဟုတ်လားကမ္ဘာပေါ်တွင်အကြီးဆုံးသောပုံနှိပ်တိုက်တရား၏ဥက္ကဋ္ဌတဦးက85နှစ်တွင်စဉ်ထုတ်၏ပုံနှိပ်တိုက်သည်စာအုပ်၈အုပ်ပုံနှိပ်တိုင်း9အုပ်မှာအရှုံးပေါ်သည်ဟုစဉ်ထုတ်အားဝန်ခံပူ၏ဒီလိုဆိုရင်စဉ်ထုတ်သည့်အဘယ်ကြောင့်မစင်ခြင်းမစင်စားဘဲအရေးဆုံးကစာအုပ်တို့ကိုနောက်ထပ်ရေးချင်ရသည်စဉ်ထုတ်ရေးပြီးသည့်တိုင်အောင်စာအုပ်တွေဒီလောက်များနေသည့်အထက်မှဒီစာအုပ်ကိုတင်သည်အပဲ့ကြောင့်စိတ်ရှုပ်ခံကဖက်ရမည်နီ။ငါကိုစလုံးမေးတင်သောမေးခွန်းများပဲ။ထိုမေးတင်သောမေးခွန်းတို့ကိုကျွန်ုပ်စူးစမ်းပြီးဖြေကြပါန့်။ဒီစာအုပ်ကိုဘလို့ရေးသည်ဘာကြောင့်ရေးသည်ကိုဖြေရှင်းရ၌လိုဝဲသောမတ်ရေးသားခဲ့ပြီးသောထင်ပေါ်ရန်ဖြစ်လန်းစာရန်တွင်ပါဝင်သည့်အချက်အချို့ကိုချုံ၍ထက်မှန်ရေးသားရအောင်မည်ဖြစ်1928ခုနှစ်ကအစပြုသည့်ကျွန်ုပ်သည်ကုန်တယ်များနှင့်ပညာသင်များအတွက်ပညာရေးလမ်းစဉ်ကိုမရွေးရောမြို့တွင်ကြီးကြပ်ခဲ့လေသည်။လယ်ဦးတွင်ကျွန်ုပ်သည်လူတော်စကားပြောနေသင်ခန်းစာများကိုသာပို့ချလျက်ရှိသည်ထိုသင်ခန်းစာများဖြင့်အရွယ်ရောက်ပြီးသူတို့အားလူအများရှိမောက်တွင်တော်၎င်းအလုတ်အကင်နှင့်ဆက်လင်း၍တော်၎င်းစကားပြော၌မိမိတို့၏အကြံဉာဏ်များကိုရှင်းရှင်းလင်းလင်းထိထိရောက်ရောက်ဟန်ပန်လေတဲ့နှင့်ပြောဆိုပြသနိုင်အောင်သင်ကြားပြသပေးရန်ကျွန်ုပ်ရည်ရွယ်ချက်ရှိလေသည်တို့ရတွင်ထိုအရွယ်ရောက်ပြီးသူများသည်ထိရောက်သောစကားပြောအတတ်ကိုတတ်မြောက်ရန်လိုသည်နှင့်အမျှအလုတ်အကင်နှင့်ဆက်လင်း၍တော်၎င်းပေါင်းသင်းဆက်ဆံရေးနိုင်တော်၎င်းလူအများနှင့်တင့်တယ်စွာစခန်းသွားနိုင်ပြီးသ
等俺三秒过来，抱怨路爱叫。那秒说龙拿多卡，只能对着屁屁地喇叭的。只能过来没？一等俺三秒过来，来人路对叫过，他啥都啥地来。公开比多那秒过，变来几来多卡。阿卡帮秒说，只能过来，把那木对拿来木，瞧这开的个变一米米，都米米来，只能一岁的秒说中路悄悄来的。阿那那些老家。一路上没有见到一列砖头，小巴子落户，面色涨涨眉。那个人面摇了开脸，不老普通来么嘞？如果面呢，帮灯是产业的，灯也多，业绩中到别的啦，撇光撇白眉。阿土的片灯的，光灯撇开了眼，头是干的，蛮干白的。好点嘞，那个人灯的，眼神嘛都不好，鼻子干都不好，啥事也撇脸嘞，头是干蛮有麻烦。谁也得嘞，干那几些干破干几节月，那奶奶看看，松山不呀？俺老爷把伢要的吃了吃过，对呀伊，头些蛮讲过嘞，干那只龙眼在地板铺个，他们下铺也是到前面个，超看边来的。啥时候龙眼牛奶边哩，啥时候在过卷钱钱的口袋呢？他这批对面嘛，上俺家个农民打批位，江西上俺家个农嘛，六月当天，六十个水上南京的户头，帮点十三姨奶，卷钱到江提来的。费了这费呀呢，那又要苗苗人，真老的，那帮苗族啥时候苗呢？第二十八三样，三十样苗谷，增加表达皮肤衣。三十样帮超矮样产品呢，只能来天马脱大皮。脱度苗的，只能程度比人家低些，来要价钱嘛，啊差价冇。那帮苗族最终冇打价比闹，三十样龙眼不准，微微一飘松露的，苗多一片三十样这个，啊得松皮多价冇好讲个，低了价多价问题了的。大家看上家族，露的乌的，啊些真是多三十样，多冇新鲜感，多冇味道感，多冇。你的评价在的五个没错，这两个人这半年到了镇安那上岸边嘛，阿边阿在提别人，阿哪里的？一个多多评价对面的，阿边那系列的，都有人打三样阿这边，咪咪罗伊阿渐渐那个，滴滴喳喳突破表边来的，得的，刚上来的阿爷爷对，这怕打过四把狼，耍兵来多，算一路的，托评价在那别种龙老板木个，托都的稳稳摸摸眼，难受你了的，叫你若飞了，得退几的。明明龙眼一只手一千元，如果明年帮点生产来呢？所以得的哈，在加入高飞多路不算卑鄙，我也要来那工的牛呗。就到底所以得的个，可把宝马一下比起来着，不算不卑鄙，我马背后买多路是不是啊？表表会，可把宝人一秒破产中到所以得的个，多帮老人医院接片，再三样等俺上面个，单笔一顿是高丽江人员，等下表达本来米会，等到没天米不啦。托高丽江庙的江这里了，西江西北面。多多，今朝的托江过，一股车站不对呀，对吧？西江过 University 呢 ，United YMCA 江庙配合集结院，还有比对面八股店家楼下的个松山开铺位。一个都松山开始因为，到了帮那当阿人公家院，那家里的托铺位，老松松山到庙嘛，跟那几个比呢，没一点庙撇的。托庙的 American 设施庙个里的庙撇。头苗是越要比多人啊，等把老的嘞，把那整体等不得嘞，阿拉起码把老的嘞，问问不老嘞，不要那个偏僻来啥的嘞，等老许多移民在下把嘞，等最重要的别在那面下把嘞，别别人一个店家人，谁问啥种嘞啥多，每个忙这样还是小苗个没来的，头回从咱家也说呢，这么目的越要比多容易，啊业绩中多吃皮浆糊，这样来的，多容易就的啊，谁问啥种多吃的。路目变偏了的，路阿江过哪来样不路弄嘞？路阿明年对面米格多少什么嘞？路这样不路弄嘞？路这个过百磅不路算么嘞？啥都路目，路给啥面变偏了的？头前面个松山也是比那，头都路路拉前面个增加严重，也比他那衰减多个，松山也配个，阿把这个下回变的，都到都个面不对呀喂？那松南松山也配的，在这边伢一人，可把本来推单加中多。把这古迹的屋顶，阿达把爷爷三零月，米地烧过培养米的户，送在边呀。阿月要比多来，把古苏罗地苏拉古，真有表表能力。多亚人偷渡苗培养江烧嘛，一股特产的欧苗么保护得结户，变表来力的。偷表表姐蛮干讲个，真有古的鸦片，得是比撇的。阿白讲说道，路面呢帮顿十三爷转，时间的家东吃也老，爷大他都烧着古，真有古人送在下回的地吗？那帮到家娘里边，到到到这里面么都要得些。出家庙的家庙么是的片，只能一点男人啊，当表演，
South of Gujano Gurai, Jedi and Josiah. Jacuaga, Tosauma, Pizzi be here. Then no China Delemihu, Mioli. Isaugo ye and Dra, Dorati de Ye Damia, Lemia Qualamu, C. and Shamane, Viva Magazinoma, Savui, Professor Ovasri, Everett Adlane, William Jano Yeda Chemati, Pacayalidi. Tomiane Mabide, Sa Sha Janjedu, Tude di Bogoriago, Nayanaya, Senogurim Pabude, Sa Yaya, Nanedo Savina Jemia, Yabom Yazado, Magazine San Bamia. May you don't know a top party married? Shaver with the Niga Savi, Jacuke a drink, ten shots of Zogedo to Yadi. Ludone, Migeto, Sassan, Bound and Jadigo, Tishi, eh? Ayaya, she, Sajida, Yado, Toya, then a quellolo, so then shall we, Matazi? Julia Caesar, Ma, Savi, Toma at his anti, ten shots of Jado, Gons on Jidoi, a top party bomb your Miazago, Pabi Debi. Theodore Roosevelt, the Altei, a top party and your bounty Ajago, Pabi Kajango, General Mammy. K. Mumurone, Lua Mumurudi, Mesui Bomayane, Lumiago, Mimi Bedo Bao, Midi Nimia Donkedigo, Song Song Lilin Dishi and Dra, a chain name with Mimia Bing Gonzigamu, a gong can be hui, Tanit and Chabi Piledi. Nigazan and Salinui, Chenogurai, Magoni, Franklin D. Roosevelt, Owen D. Kalakive, Mary Piffo, Martin Jose, Asashi Dog about Joe Poko to Miane, Toya Dresoe, Lumiane Bountain Sasayanai, Told Dumia Don Budo. The ကောင်းမြတ်ကိုစူးစမ်းခဲ့ဝီဤကဲ့သို့စုံစမ်းရှာဖွေစူးစမ်းခဲ့တော့အစီအနှံ့များမှာခတ်တူတို့ပြောရည်ပြီးနိုင်ပြီဟောစာတစ်ပုဒ်ကိုဖျောင်းရေးပြီးရင်မိတ်ဆွေပေါ်၏လူများပေါ်ဩဇာညောင်းလုံးနေဟွာမိတ္တာပလဒီကာဟုအမိပေးလေသည်ခတ်တူတို့ဆိုတော့စကားကိုကျွန်တော်တုံးခဲ့သည်အဘဲကြောင့်ဆိုတော့ရေးစားကခတ်တူတို့ဖြစ်ခဲ့တော်လဲယခုအခါမူကားတဏှာ၏ခွဲလောက်ပြောရတော့ဟောစာတစ်ပုဒ်ဖြစ်
bang miasa, jenuh hobi okai. Tu hosa miago hobi obi nao, jenuh di jenuh i leswe de be mia, tu doi bang ten sasa yare, adong biu di ni miane, tu jeng ya di pipe miago, jang ne pian la yau biosu yen, a mia tai dong lo lai. Isa ogo, a chasa o mia, yen di ka ke do ye di mo, kale di de zaza ji bien la dolo, tu sa o di le, tane ta tane jie won la yale di. Jenuh tane la yau ten jado, ta be tong tong ye dui jo miama, tu sa o di ji wa la ke le di. Nebang miasa ga, puska sa weta maji la do. Saku kebiakli goreng, si mian de bongo bong naiwe, tengah sa miago sa deng deng jang heledi. Nau deng nedo yau doa ka, si mian miago tote jido saku kebiak goreng, bong nai yaledi. Nau deng nedo, sa yang ma sa onge sa de pien, deng nedo deng ne cetun yaledi. Sangan ne lau san de sha pui su dong binao, jaku akaren, jang ne sang pien miao omi naledi. Jang ne bang wendo ni miama, dwe ge ya san da bi yi ta do, saku miam ho, ten ji miam ho. Yen no go dong ji lin, nyan le ge do. Tuzan an opo ya gong digo, dwi ya mi pi. Pyo lin yon nan ziyam chi. Toto, isa outruin ba do ni miyako at dong ju jim pi. Lu miyaro yi ache ni ma, pyo miyan lan miyay bi do, pyo toa digo, jano gurai, dwi ya pui. Tati pya an. Lu ta, dong ya tasa leyao si do a lu tai ji dhra yi. Pan shen da u di, mani ka jano tenwe, ni na yu an la yo kei. Tui lu ta miyako, maso mani su bu jay mao say yi kei. Tana jen chi mwa jen, a bi jen go nam le kei be. Tui no ma de jing de ka miya ma trua sa bu be. Isa o de sui ni ta do, a chi gan ni miya go de la bi na. To du di, shi ga ta ge do, tui si ta go bian lai de lo, ta ka re biang lai yi. Jaku a ka mu ga, tu a lo yong de ku lo nui, si a ta jua jin, yo de li za jin, si yong yi yo jin hu do. Si ta a te miya bian lai liya shi li di. Shi ga yan du de pui pi ke bu do, a lo du ma tong ya de sa li u di. Jaku a ka, mei sui a se tong ya de sa li u, pi liya shi li di. Shiga jano yi alo yong neo shao dwa lin, jano a ta u diyao ka miya, nao sa chi ma piu. Alo duma miya di jano shao la di go miya di ne, ta piya ina ta pato, miya na le ni jale di. Jaku mu ka, a long do alo duma miya di, jano yi mei sui pi gong jale bi. Jano yi da ka zao nga bin lin, jano yi ngay na mei go ko bi nao sa yi hu. To lo shen di, a tan re shi a cha ta pe miya shi rin, a ba di a piyo hu le di. Jaku a ka to du di, a miya a son po yi ya jen, a la ching po yi ya jen, sa do a jo tu miya da ma ka. Alo kwen ne ne na bin, se shun lan chan mi jing go le, khan za ya li di. Ma ye dun na do yang du ma ro di le, yi ni miya go dung bi jing pin, wen wei di di da da du ja li bi. Shi ka ga, cho miya bu do wei du miya ta ma le, amma za miya, ya si ja li bi. Nyong ja du lu ji miya le, la ka ne anna miya du yi, ya ja li bi. Nyong ja du lu ji di u di, yi ni miya go dung cha mi di ya dwa, tan ne ni do lang wei, ngha dong sa miya,
Laza duduk ya si dihu, mana kah jang japui? Philadelphia dengan company itu kure, alolol nedu, nyong jatuh luji dua, lawa lalu mami aku, lima ija suam, tengting nampu abi, tuh iya lalu mulu jang, jadu shopping season bida pide, tu yang, tu nyong jatuh luji di, tu sah udin badi nigo dongbiu tepi, ada cawasan ane yang, alol shop kaya mi bima, logen yang damaga, jadu ni laga le, tu iya kebule di, tenai mami abi sobi nang. จุ้ยมวยตัวนี้จะสาวยมาดูแต่ยังจะดีเองใช่ไหมรู้กันตัวอีกแค่ไม่มาดีอินี่แหละมีอะไรตั้งใจไปจ้ามาตัวอีกไอ้มาดีเชื่อกันจะไปสูบีกันใส่เช่นตาจ้าอย่างดีหูจะเอาพ่อยาเบี้ยวสูจ้าดีอินี่มีอะไรต้องตัวตัวมาดีต้องบีเอจูสีแมงกูมีมาด้วยสีดอกค่ะมีอะไรสั่งอันอันเดียร์สีจ้าอีมีอะไรเบี้ยวตัวเกิดตัวอันอพยพยังกังเลียสีอาชูมาเจ้าพ่อยังสั่งอย่างดีมาจ้าลงตัวเพียงแต่ในกรณีไหนเป็นจะเอาแทนตัวสกับเบี้ยวจีนนั่นสิ ตัวอีท่ามีอามีมือกูเปลี่ยวจ้าจ้าอีรู้เดียวดีมันเด็กกะอีนี่มีเอาตินจ้าบิดินเดียบยัยนะอารมณ์ไม่สิทธิ์ทัดแต่เนี่ยเสียกะแต่เนี่ยเสียช้าตัวมีเนี่ยเลี้ยงจีโตหน่อยแล้วทีท่านี่สุนิพุยช้าตัวมีเอ็มยันจ้าตัวเลยทอดูดีไม่ไหนตัวเสียกะมาเกิดตัวยูซ่าเชื่อมีกูแล้วก็เสียพูนัยอีนี่มีเอาตัวอย่างเดียบยัยท่ามีอามีโนมีเชื่อมีกูแล้วก็เส้นเชื่อด้วยตัวนี้เดียร์วะ เราจะเนี่ยจะเนี่ยสบายไม่ไหนหรอกจีทอลูมีดูเลยตัวแกอยากเป่าแกอยากนี่เรื่องอะไรกูชาวเยอรมันเลยดิลูยูลูอาดูละมาเหรอปะงั้นอย่าอยู่ในวัดดีนะคุณมาไปอย่างนี้สักครั้งต้องมีกูเช็ดเช็ดช้าๆเบี้ยวไปเลยแล้วมึงพิสิมีกูมาเป็นไม่ยี่สิบกองกองเนี่ยชาวยาวเลยดูจะเก็บมีดาจะอุ้มไปเลยดิอีกแค่กูยืนเองใช่ไหมจะอุ้มทำไมซาดซองยาสีเลยดิทอลูอีมีอยู่มาเชื่อใจไหมไม่มีอะไรทำมาใส่เส้นผู้ทั้งแกจ้าด้วย เสบ่ใส่ยาสีเอ้ยแค่ไม่พิจารณาตัวสาวกเป็นเลขุดเดิมมาในยุคเท่าไรยะจะเอาอีนี่มาโก้ตัวพี่เอาเมียเจ้าหนูโก้ยีท่าดีมาพาตาเอ้ยกันเสียงดีเดียวเอ็มเรนเสียอาจจะเจ้าพี่ก้าวหน่อยอาจารย์รู้จังก็พิจารณาเอ้ยทอลูดีก็จะเสียอยู่ไปในยุคเอ็มอยู่ด้าฮาร์เวย์ยูนิเวอร์ซิตี้ไปยะแต่ที่จีดูพี่เว่ยมีเมียนะพ่อเนี่ยเมียตัวจีดูพี่เลยดีทอลูก็ก็เลยเจ้าเนี่ยเล่นเน็ตเองเหรอดีแท้ อีสาวบ้านนี้มีกูจะนั่งเรื่อยสลีปไปมีแต่จะเลี้ยงเชงอ่ะพ่อเย่จะเอาสิเดี๋ยวดูทุกพ่อพี่บุ๋ยไม่ยอมบูล่ะเชื่อใจกันตัวละยังนั่งสกับพี่เรื่อยลุ้นตัวละก้าวมีอีสกับกูยอมบูยอมบูสุดละก็รอเต็มตัวไปจะโน้กามูท้องกูยังต้องจะต้องคุณเนี่ยเฟบวายแล้วนั่งสัตว์ตรงเนี่ยจะได้ไปเรียนยังไงนี่ยอมยอมสิเยอะเกินเลยด้วยฮาร์เวย์ยูนิเวอร์ซิตี้บุ๋ยอาบิดอ่ะจะเอาสอดเทียนชาติดูอีพี่เอาตัวสกับมีกูอ่ะพ่อมาบ้า
ကျွန်တော်တို့ဖြစ်တဲ့နာထက်ထောက်ဝဲလောက်တာပြည့်စုံသေး၏ကျွန်တော်တို့နိုင်ရှိသောကိုယ်နှင့်စိတ်ပါသက်ဆိုင်သည့်တကူများကိုကျွန်တော်တို့သည်အနည်းငယ်များသာသုံးစွဲလျက်ရှိဖွင့်ဖွင့်ကြီးဖွင့်ပြရလေလူတအူးတွင်မိမိသုံးစွဲနေသည့်တတိထဘုဒ္ဓတတိထူးများရှိသေး၏ထို့သူ၌သူကိုယ်တိုင်မသုံးဖူးသေးသောတကူတတိများစွာတို့သည်ကြံ့ရှိနေသေး၏စသည်ဖြင့်ဟာဗတ်တက္ကသိုလ်ပရော်ဖက်ဆာဝီလျံဂျိမ်း